che se pica, parché i s'à picà tuti su pel capanon, no? No se ga sentì nesun rumor, cioè, parché dopo, quando d'estate no te varda l'acua, la tension l'è da n'altra parte, cioè. Sì, sì, se sentia, no piovea mia in quel momento. Anca atraversà l'acua che la vea qua. Però l'era, quando go visto na imagine che l'era el mulinet gros, l'era ciaro ancora, se vedea che l'era l'acua del mulinet gros. Mi a prima roba che go pensà, vita qua, l'è suceso qualcosa su e sora subito, parché no l'è posibile che l'acua... E lu l'à visto l'acua vegner zo e scampar via, come? Mi ero dentro insieme a magnar, gavevo apena ciolto la costata, so ndà anch'io, so tolto la tola, go visto, go vardà su, che vede che tirese via tute le machine da drio a curva del Genoa. Go visto che se ga spostà el bancon, dove che ghe n'era ancora el becar. E go dito, ghe fee segno via, so levà su, so ndà col piat sora el palchet che i gavea fato. E là go visto l'acua vegner do, in 30 secondi da... Sì, sì, da qua l'è rivà un fiume praticamente. Go ciapà el cortel, go ciapà un cortel, go taià el telo, so partì fora de corsa. Eco. Fortuna che el gavea el cortel. Se no... E dopo che no tira fora un poco, i spinoi no tira fora. Era qua spinoi. Mama mia, era gente picada su par i alberi, eh. Sì, che un grande... Ero qua come cosa lu? Ero qua in compagnia. In compagnia, sì, a magnar, insoma. A magnar. Come che se ciama? Enrico. Enrico? Enrico. Enrico.